Yawshaq tersar nar ngae, miqjeq-anr byaev ya-awr nae ngar taelar-euq ma. Nawq nuima-anr tsaqni poer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngaq khardaef khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawqnavluf-anr dawqcawq puq ma de. Dawqcawq puq ma arlawr. Nymrcif ngamaf oe ghaq aqyuif deuq naeq-aer yaerdawq nar sardawq ghawq-awr yamq yadzoer lar laqkhaq caer nya arlawr aqyuif deuq. Ngamaf nae aertaq-euq lof-aer yaerbof dzoeq yadeuq lar ur lar ur-aer aqduimaf naeq-aer aryamq zmq lar ghaq bif lar-eu laer aer-eu khoer arlawr. Heupov nar beu nyiq cur tiq cur laer ya aer nga lawr. Dzeurlaf ngaejawr khawf ni ardanq bae-euq mur nar beu ir dzeur maqlawr arlawr. Teumirnae nymrcif khawf tiq yamq arlawr. Kalizaq jan jeq par dmq-anr nae, aerkhawf ardanq beugar-eu jeq-anr nae aqduimaf dzawgeuf lar-eu arlawr. Aqjeq guiqlanq bi shar caw mawf nya lor laer aer nya mae aqyuif nyir deuq-anr lawr nar, tiqpov shar tsaf naeqlaf arlawr laer tiq ghaq tirghaq shar tsaf naeqlaf-awr nae, aqgeu jeq lavsav paq nga laer jir ngamaf-anr ghaq bifnaeq laf-awq lawr arlawr. Teumirnae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar noeqtmq ma nymrcif aryamq lafkhoer aqyuif nyir deuq arlawr. Teumirnae maeqhu paw le gharduq aqyuif guiqlanq yawqnymr nymr laer tiqpov shar ma arlawr. Guiqlanq shar-awr nae aqduimaf Miqyaer nae bi sheuqghae kar-eu. Aqda Miqyaer-or, ngamaf nawq-eu tsawrmyanr jaceuq-euq ma. Miqyaer-or haeq, ngamaf nawq-anr jan-awr nae nawq-eu lafkhoer daefnya-eu heu-aq, nawq-eu guiqlanq yawdzanr baqda mirnae, yawshawr saflar ngamaf naeq-aer jawr nae sheuqghae naeqlaf-euq baqda mirnae mae. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, yawqyamq navluf yawqnan navluf ngamaf aqjox ghae-eu lafkhoer daefluf lawkhawf, nawr bosav ngaeqghae dan teq naeqlaf-euq mirnae, nawq-eu guiqlanq nae joersmr naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nymrcif khawf tiq yamq haeq ngamaf yaerdawq nar sardawq ghoe aryamq-anr dzoerlar-awr nae, nawq-eu yaerbof yaerdawq-anr dawqpae taq-awr ngamaf ya dzawgeuf lar-eu heu, Miqyaer-or, ngamaf-anr nawr maeqlanq ka-anr jeq bipyeuf naeqlaf. Irkanr paw jawr nae haw-eu deuq khawf ghaq za-awr, ghaq yurgeuf-awr nae daefgar zmq nya gar keuvni hawr-eu ngamaf deuq jir ni ghaq za-euq lof-aer ghaq bif nya-awr, daefcaw mrcaw nya gar keuvni Miqyaer-or, nawq-anr ghoe-awr nae nawq-anr aqlaf anaeq ma. Nymrcif aryamq heu muiq-eu aryamq bipyeuf-awr, nawr ngamaf-anr dawq ngaeqcawq-eu aryamq bipyeuf lawr. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Laqkhaq caer mir-a. Aqyuif nyir deuq arlawq, aqnymr tiqjeq sar tiqjeq ngamaf maqle ur-euq khoer arlawq, ngaq haiq laer bisiq bigaq mawf nya aqyuif nyir deuq arlawq. วันที่ 28, 29, 30, ABS 36 dzaw-eu aryamq tsaqlar nga laer bisiq bigaq ma. Tiqghaq tirghaq tiqpov tsafgaq naeq lawq aqyuif nyir deuq arlawq. Dzeurlaf ngaejawr hawr-eu cawrcae deuq cawrcae jir maeq arlawq. Maqya oeni gardov tiq kar gardov deuq tiqnan oeni kar gardov deuq nyiq nan oe laer-eu ghae-awr lof-aer aqyawfmaf jir heulof-aer cawrcae le jir maeq lawr, sarjax zif-eu deuq oe byan mae. Yawqha nae gardov yawqha coeq le jir mae arlawq. Nar, haiq gar heupov siqsiq bala วันที่ 28, 29, 30 aqduimaf ABS 36 dzaw aryamq tsaq nga laer jir parbi siq parbi gaq jeq pyeuf ma lawr. Mirnae nuima laeqhmq-awr nae aqduimaf tiqkawv lof dzoer kar-eu laer heulof-aer kurcawq jeq pyeuf ma. Maeqhu paw nae bisiq taq heu-aq aqduimaf dzoeqdzaq bimr nya gharduq ma aqyuif nyir deuq de arlawq. Yaerbof dzaw gar bae laejae-eu deuq yamawr ngae, Miqyaer nuikhanr arnavni shir paq maqsiq arlawq. Aqduimaf tsawrhaqzaq nuikhanr shir-eu navmaqtser-a, Miqyaer nuikhanr shir taef-a laer noeqtmq ma arlawq. Teumirnae dzoer ma aqyuif nyir deuq de, 28, 29, 30 siqsiq bala 2026 bae dzoer ma arlawq. Gar keuvlar-eu dzaer heujawr keuvlar-eu jawr maqngeur, dzaer tiqjawr nar aqduimaf yamawr nga lawr, aqduimaf dzoer aryamq tsaq nga lawr arlawq. Hawr-eu yaerghanr yamq tsaq-ar nae uqyaer yaer-eu baqda mirnae uqyaer uqtsar heu paevlar parlar-eu maqdur ler nya lawr. Aqduimaf-euq mawrdo heu laer ปรับตัว laer ya-aer nga ร่างกายปรับตามสภาพอากาศ heu lawr tiqpov nav maqtae mir nya nya. Teumirnae uqtsoeq tsoeq lar-eu baw, pyaqlar-eu baw, nar heu yamq-anr bae lar-eu nargawr nar, nae aqcawq nae โพย laer โพยของ nymr yaq-awr nargawr laer janrdov laf-euq nar ไข้หวัดใหญ่ tiq jav nga aqyuif nyir deuq. ไข้หวัดใหญ่ jav, โควิด khawf jav, nar irsuf irsaq lawr toeqner khawf jav nga nar, ปอดบวม jir ni jav nga nar dzaer tiqjeq อีดำอีแดง laer aer nga le. อีดำอีแดง laer อีดำอีแดง teu aqjox-aer gar aer maqsiq. Khoer yawnav yawner laer aer nya kaq pawq nae ya yurdov nar, nar dzaer tiqjeq nar, มือเท้าปาก laer nga aqyuif nyir deuq. Haqmae lafkhoer mawr toev toev-eu zaqdeuq bae lawr, haqmae lafkhoer mawr toev toev-eu nar, aqlaf-eu laqkaq lor kuirkaq-anr lor lor gar mawr toev toev heu มือเท้าปากเปื่อย laer aer nga lawr. Haiq lof ghae-eu heu dawqtawvluf-eu nargawr heu myaqmyaq durler-eu nar pyaq nga. Baeqter pyaq uqcoeq coeq coeq paev-anr teuq teuq uqma nar, nar อาหารเป็นพิษ laer tiqjeq nga siq lawr. Arlawq heu aqduimaf nargawr heu ghawqmyani paevluf nga laer teumirnae, yawqhar yawqha hawsav arlawq. Aermawf nar beu พื้นฐาน หลักๆ เลย nar beu aqlaf juif shawr jaer aqyuif nyir deuq. Haqmae yawqjeq navluf yur-anr laer nga aqlaf juif shawr nar ir-eu lar ha ngeur jeq toeqciv ghaq khoer maqsiq lar mirnae lawr, aqlaf ter ya juif nga laer nar mawrdo ya lavlmr laer heujeq ya ghae nga arlawq. Myav jeq mawf nae navtaq mae arlawq. Internet gar haw-aer nar aqduimaf yasiq nya mae. Aqnyaf ni hawsav khawf ni-a pyaqlar mir-a haeq nymr-awq uqcoeq coeq caqtan myawq taqler mir-a laer dur nar nyawq lar laer lof ghae mir-a arlawq. Teumirnae aqyawfmaf nae aerdov taq nargawr gawr อีแดงอีดำ pyeuf law maqsiq lawr. Nymr uqcoeq coeq luf-eu baqda mirnae aqjeq pyeuf law maqsiq arlawq. Yaerghanr yamq nar maqaer nya nya arlawq. Nar ghawqmya gar ircuf danq laer yasaq nae ircuf yoer har ngeur jeq ghawqmya jeq yamawr nga arlawq. Teumirnae yawqhar yawqha hawsav kar-eu saqtiq taq nae daef kar-eu laer khawf kurcawq mawf mir-a arlawq. Nar aqyuif nyir deuq arlawq, haeq gar ข่าวล่าสุด lawr, gar กรุงเทพ ย่านลาดพร้าว gar bae pyeuflar-euq garkawv-anr sharnoeq ngae jir ni aqduimaf miqdzaq teu garkawv lawr แก๊สเอย laer ปลั๊กเสียบ taq-euq teu har ngeur yawqjeq yawqjeq navluf ya yanr nga aqyuif nyir deuq arlawq. ไฟฟ้าลัดวงจร har ngeur jeq lawr แก๊สระเบิด har ngeur jeq teu, haeq sarsuq ni jirbaq dawr byawq lor, dawqcar car byawq lor laer ghae jawrgar nae, arcuiv cuiv แก๊ส baef laf lar nya le laer dur ngae haeq, cawqpav cawqsav lar nae ghawqmya ghaq shir nga. Teu khawf ni-a, maqyanr baqda mirnae nga lawr arlawq. Tiqjeq maqghae-ar laer noeq-eu baqda mirnae, uvlanr taef ni coeq-awr deuq nga arlawq. Aqyuif nyir deuq, aqduimaf aqgeu jeq-anr hawsav paq nga, aqgeu jeq nga, pyeuflar-euq nar yawhuiq nga laer heu hawdov-awr nae, aqdui ha hawsav kar-eu laer heulof-aer ghaq bif-awr nae kurcawq jeq pyeuf ma lawr arlawq. Teumirnae nymrcif aryamq lafkhoer arlawq ngaq-eu zaqdeuq Yawjuq juq mir-a lor le-eu. Juq mir-a jeq le, yawjuq juq mir-a jeq le. Heu mq gar bafdav nya mae. Teumirnae tsawrmyanr aqjeq jeq laer kur le laer bi aer le. Nganyaf nyiq ghaq nar beu ngar nar burdawr ghaq nar beu aqnyir beqzaq ler ngaq ha nar beu รายการประจำ laer lar ma lawr. Aerkhawf nymrcif nawnyaf par if-a le. Oerpav-euq kawv-anr gar haw lawq aqyuif aqnyir deuq gar, 14, 15 ghaq jeq aqdui ha naeq-aer jawrluf nga arlawq. Teumirnae nawr aqjeq laer kur le, armyav dar jawrluf le, laer heu tiqpov dawqdzawr bimr mawf mir-a aqyuif aqnyir deuq nae arlawq. Dawqcawq puq ma aqyuif aqnyir deuq arlawq. Ngaq tsawrmyanr nar ghawqni Morseq Yaemuiq laer kur ma. Arkhof nar 17 khof-eu gar ngar garjawr nae yaerbof jawrluf nyiq khof tiq khof bae jawrluf jeq pyeuf ma. Nyiq khof tiq khof-anr jawrluf Morseq Yaemuiq arlawq. Nar nawr lawr nae le-eu. Dawqcawq puq ma. Ngaq tsawrmyanr nar Arcaq laer kur ma arlawq. Arjeuq Arcaq nar arnyi guf ngar jeq nuikhof 20 khof-anr le-anr laer nga lawr. Nar khawf gar yaerdawq khawqnymr jawr nae gar yaerbof smr khof tiq khof-anr bae jawrluf jeq pyeuf ma. Gar yaerdawq khawqnymr gar Arcaq ghawqmya tsaq jawrla aqyuif aqnyir deuq arlawq. Arcaq par jawrgar nae yaerbof jawr ya nyiq ghaq luf Arcaq นามสกุล khawf yawf tiqkawv, tsawrmyanr khawf yawf tiqkawv mirnae pu tsawrmyanr kurtaq le aqyuif aqnyir deuq. Yawf nar Arcaq maeqmawr laer, khoerghaq nar Arcaq paerlo laer kurtaq le, paerlo aqkaq nae oe jaev yawf nar lawr. Naqtaf pov yamawr taef-a arlawq. Mirnae nymrcif nar danq haiq laer bae ma aqyuif aqnyir deuq arlawq. Ngamaf jawrnar ngae nan yawjawr navluf saqlaq lof-aer jeq guiqlanq dawqmaeq gar gawr dzawgeuf le. Nar khoer aqjeq aqjox jox dzawgeuf le laer ghaq bi yurgeuf mawf mir-a lawr. Gar kharsiq nan nar ghawqni aqda lor nar ghawqni smq kawv smq kawv laer haer dov haer dov maeqlar jeq pyeuf-a lawr. Heu jawr maeqlar nar ghawqni aqda lor nar ghawqni mr bar-eu hawr gar nae Girsa jeq dzaqdov naeq laer uqkawr taq nae maeqlar. Teu lafkhoer gar nae teu smq kawv lafkhoer gar nae ngaq nae dzawgeuf nar ghawqni naqba nyiq kawr bae dzawgeuf ma. Guiqlanq dawq-anr hageuf ngaq laer daefzir parlar gar nae yabi mawrlar mae. Aer ngae tiqjawr aqnyir maf-euq Kalizaq laer Yeqsur Kali hageuf dzeur-eu nga laer siqlar nar lawr. Guiqlanq dawq hageuf dzeur-eu nga laer siqlar ngae tiqjawr aqgar nae yabi mawr-a nga nar yawqha daefjeq daefkawv nae yabi mawrlar jeq pyeuf nga laer tur dzawgeuf mya nga nar aqjeq mirnae nar, guiqlanq dawq ha maq hageuf nga laf laer aqgar nae siqlar ngae tiqjawr aqnyir maf hageuf nga laf laer siqlar ngae tiqjawr naeq gar nae daefzir par nar, daefzir parlar gar nae khawfni yabi mawrlar mae tur-aer, yawqha guiqlanq dawq hageuf nae taef tur daefjeq yawqha daefmawf luf daef nae taef khawfni turluf maqya nga laer lawr tur har daefmawf daef nar khawfni guiqlanq dawq maq hageuf jeq pyeuf nga deuq aqjeq nga nar, tur-aer yawqha daefmawf taef daef ngae tiqjawr aqcawq Kalizaq deuq bae jirceuq tiq tiq-ir jeq khawfni pyeuf nga laer lawr tur mirnae, guiqlanq dawq hageuf nga laer aqgar nae yabi ca nga ngae tiqjawr daefjeq daefkawv gar nae khawfni yabi mawr-a nga laer tur dzawgeuf ma. Zir parlar-eu gar nae arlawq. Nar ngar nar khawfni gar jawrnan heujawr aqnaeq aqda lor nae maeq gar ya dzawgeuf nar khawfni, gar-euq sheuqba nae aqnyir Morseq nae aer dzeurluf-ir durni, gar nyiq kawr tiq kawr bae dzawgeuf ma. Guiqlanq dawq-anr bae yagaq-awr hageuf nga laer daefzir parlar-eu gar nae yabi mawr mae. Aer tiqjawr dzeurlaf ngae ngar khawfni Miqyaer yawkhav-aer maqsiq nya ngae, ngar aqma aqda aerdawq narhaq lawr khawfni, aqyawfmaf nae khar aer jeq maqmr caw naeq-ar lawr. Aerkhawfni tiqnan keuvlar ngae ngar gar Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr bae yagaq-awr nae, guiqlanq dawq-anr yagaq-euq lof-aer durni, ngar iqnan tiqnan sar tiqnan nuinanq nuiyu anrlar-awr nae, gar aqma aqda nae khar khaer jeq mrcaw nya lar maqawr lawr. Teumirnae gar ghaq zalar nar khawfni, guiqlanq dawq-anr yagaq-awr nae hageuf lof-aer durni aqduimaf daefzir jir ni nae, yawqha daefpov daefpar lar-eu jeq bimawr nga laer teulof dzawgeuf ma. Guiqlanq huiqma arlawq. Zawr muiq mir-a. Or, irkanr paw jawrluf-eu or, aryuif พรสวรรค์ arlawq, พรสวรรค์ เมืองโป๊ะ laer laeq nga arlawq, hawluf nga de arlawq nar, ba, nawmaf kaq jir hawluf nga le-eu. Suqdav muiqlaeq laer nga arlawq, cantae naeqlaf-eu guiqlanq huiqma de, aqjeq yapar paq nga laer, aernoeq aermawr naeqlaf lawq iqnyir deuq arlawq. Ngaq-anr jir ni ghaq heukawr gar zalar mir-a, heujeq nyiq kawr tiq kawr gar bae ghaq zalar mir-a arlawq. Nymrluf aqnyir beqzaqlaer jir laeqhmq taq lawq de. Guiqlanq dawq yagaq-awr hageuf nga laer aqjox siqlar nga nar, daefzir parlar-eu gar nae siqlar-eu mae laer aer-eu teu, zawrduir ma-aer yawqha-euq daefzir zawr taf nya iqnyir deuq arlawq. Ngaq-euq daefzir aer jeq pyeuf ma nar, zaq-eu deuq jir ni dzawgeuf mir-a lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Guiqlanq dawq teu-aq baoq anr nga. Aqdui ha nuima pan-awr, nuinoeq pan-awr nae hageuf ngae tiqjawr, aqdui ha-eu daefzir khoer muiq-eu aqjeq maqmuiq-eu aqjeq, geuf-eu nya aqjeq maqgeuf nya aqjeq laer toeqmaeq naeqlaf-awr, aqdui ha tser mr geuf nya larni aqyawf toeqmaeq naeqlaf nga arlawq. Teumirnae hageuf-eu deuq nar daefzir parlar, maqhageuf-eu deuq nar nae khaqmae taef-aer Kalizaq geuf-eu nae khaqmae taef-aer Miqyaer gar mr dzaq pyeuf-eu nae jawr deuq-awq jawr mae lawr le. Miqyaer gar mr nga laer yawqha nuikhanr mr haw-awq ni guiqlanq dawq hageuf-eu maqngeur nya lawr. Kalizaq ma laer khawf yaeqbawq saerlu daef-eu deuq, aqcawq Miqyaer maqsiq nya lof-aer daef-eu deuq khawfni-aq nae guiqlanq dawq hageuf-eu maqngeur nga or-e laer, ghoer Kalizaq laer tov-aer nga or-e laer haeq. Aqdui ha guiqlanq pyeuf paq-aer ghae jeq aqdui ha aqcawq paev tov ni gharduq par daef nya nya siq aer jeq pyeuf ma lawr. Arlawq teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Arlawq guiqlanq dawq teu yawqghaq navluf Miqyaer-euq lafkhoer jawr-awr nae Miqyaer-anr gaq-awr sarjax zif-eu ngeur nar, guiqlanq dawq hageuf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf bawle zale-awr nae daefzir parlar mae laer heu, heugar heu hmq ghaq zalar mir-a aer ma. Iqnyir deuq arlawq ช่วยเพิ่มเสียง อันนี้เสียงสดแล้วนะคะ เสียงสดแล้วค่ะ โอเค aqnyir beqzaqler gar yamq bif ma arlawq. Ngar-awq ni oermr bar-eu hawr nae gaersaq-anr jeq dovnaeq gar nae, ngar-awq ni kawtir nuiq-awr nae kawtir nyiq bae nae dzawgeuf ma lawq. Aqjeq guiqlanq dawq-anr maqhageuf-eu tsawrhaq yar aqda gar yadaq-euq mae hawr nae, guiqlanq dawq-anr hageuf nga laer daefzir parlar-eu gar nae, siqlar mae, yabi mawrlar mae, yabi mawrlar mae laer gar nae lawr. Aqdui ha teu nar, guiqlanq dawq-anr yagaq-euq lof ngaq-euq daefzir aer ma, guiqlanq dawq-anr yagaq lof-aer durni, daefzir khawfni parlar ma. Aerlawr ni, mirtsaq khoertav ghawqmyani jawr mae. Miqyaer-euq lafcaer-eu, Yeqsur Kali-euq lafcaer-eu guiqlanq dawq yagaq khawfni, yawqha maqjan-eu tsawrhaq lawr tov-aer deuq nar, guiqlanq dawq yagaq khawfni maqhageuf hawr nae yawqha daefzir khawfni maqparlar-eu mirnae lawr. Hawr nae, mirnae aqyawfmaf arsaq saq ngae, yarhaq dar gar yadaq nga laer lawr. Mirnae aqdui ha nar, ngar jeq laer dzawgeuf nga nar, aqdui ha nar, guiqlanq dawq yagaq lof dur, hageuf lof dur, yagaq-awr nae daefzir khawfni parlar-euq mirnae, aqdui ha nar arsaq saq-ir ngae gharduq, Miqyaer nuima paer-eu jeq-anr baenae aqdui ha maqya mawr nga laer, Miqyaer yarhaq dar-eu jeq-anr aqdui ha maqya daq nga laer, ngar nar dovlof dzawgeuf ma. ขอบคุณพระเจ้านะคะ Aqyuif aer dawqcawq puq ma de, arlawq dawqcawq puq ma. Navnav mir lavhuq nar laer nga lawr dawqcawq puq ma arlawq. Aqyuif พรสวรรค์ nawq-eu คลิป gar cantae luf ma de. Aqyuif พรสวรรค์ ชื่นชม aqyuif นะคะ ขอให้ทำคลิปหนุนใจเยอะๆ เลยนะคะ aqyuif cantae luf ma arlawq. Nar nae Turpae laer kur nga arlawq, aqyuif Turpae, พิมพ์ออน Misni laer laf, sar Miqnir laer laf, dawqcawq puq ma de, navni arlawq, yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Heugar nae nar aqyuif nyir deuq ngamaf nae laeqhmq laf-eu dzawgeuf-eu jeq bae le ur ma de arlawq. Heujeq ngaq ha nae yurlaf-euq heu zaq-eu deuq nar heugar Kalizaq jan jeq-eu pardmq nga arlawq. Aqyuif nyir deuq, Kalizaq jan jeq-eu pardmq heu yaerdawq khawf nymr gar jav mae arlawq. Aqduimaf Kalizaq yawdaef daef-eu garkawv heu aqjox-aer daefjeq daefkawv aqjox nga, yaerbof lafkhoer aqjeq jeq ur nga, aqjeq jeq garkawv nga laer heu, heudmq bae anr mae arlawq. Heugar heu yaerdawq khawf nymr gar bae anq mae de, aqduimaf zeur le nya mae arlawq. แม่ค้าไปในตัวเนาะ Arpoeq nar tiq yar baf nga aqyuif nyir deuq arlawq, maqpoeq yar คุ้ม laer ya aer nga arlawq. Aqjeq mirnae nar, naef saqdaq jov ghae-eu, mqtav mirkhanq jov ghae-eu, Miqyaer jov ghae-eu, yaerbof jov ghae-eu, hangeur heugar anr jir mae arlawq. Teumirnae Kalizaq jan jeq garkawv-anr bae aqduimaf dzawgeuf ler ma arlawq. Teumirnae aqnyir Piqtif gar bae aryamq bif ma de, aqnyir artsaq-anr bae lawr arlawq. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma siq arlawq. Nymr pov nar khawfni gar, yawqpov lar-anr lar-anr jawr khawfni gar yawshuif shuif laer dur mirnae, yawqpov navluf yawjuq juq mya de arlawq. Teumirnae ngaq nae heugar deuq-eu Kalizaq jan jeq pardmq nae yurdov laf-eu nar khawfni heugar, gar aqnae, Kalizaq jan jeq, Kalizaq jan jeq pardmq nae yurdov laf-eu jawrdeuv tif arlawq, yaerbof Jarlif laer uqdzan garkawv uqdzan mae. Teumirnae ngar nar arjan oeq yataq-iq, arjan oeq nar khawfni yaerbof hawr-eu Jarlif-aq, aqdir Miqyaer panmaeq-eu tiqjeq mae laer gar nae tiqjawr gar yaerbof Jarlif aqduimaf arjeq panmaeq naeq nga aernar khawfni, Yeqsur Kali aqyawf mirtsaq khoertav-anr, mirtsaq khoertav yaqkale-awr nae aqdui iqbax gharduq kamq shir mae laer gar Jarlif yawoer lafkhoer khawfni aertaq maeq arlawq. Teumirnae gar Jarlif yawoer taef maqngeur gar Jarlif yawshuif gar khawfni, aqkar maeqhu paw aqjeq pyeuflar-eu la, aqjeq keuvle la laer aqduimaf-anr panmaeq naeq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae heugar aqduimaf gar iqnan gardeuq-eu aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq zurgeuf lar jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae heugar jawrgeuf tif bae le-anr ma. Jawrgeuf tif nar khawfni, mirtsaq khoertav sanqbof ghawqmya dmq jav-eu khawf, yaerbof lof-aer baoq maqanr laer ngae tiqjawr, heugar 2 Tivmorseq deuvma 3 deuvyaq 16 nae 17 ngar tiqpov geufnaeq mawfnya arlawq. Yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae binoeq dov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer coeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu, maeqpar tsovpar hawr-eu tsaq-eu dawr-eu lafkhoer maeqbymr uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar-awr kuflar-awr yawmuiq jeq yawqjeq navluf laeqhmq-eu gharduq mae laer ngae tiqjawr, heugar Jarlif heudeuv lafkhoer taqluf lawr aqnyir deuq. Aqjeq ngae laer aernar, mirtsaq khoertav sheuqbof par dmq teu ghawqmya dmq jav lawr khawf, gar Miqyaer-euq sanqbof Miqyaer-euq Jarlif heulof-aer baoq maqanr nga lawr aqnyir deuq. Aqjeq mirnae aernar, Jarlif heu nar-aq, aqduimaf-anr daefzir maeqpar naeqlaf-eu jeq khawf pyeuf nga. Aqduimaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu, aqduimaf mrlaeq sharlaeq ngae tiqjawr, yaerbof heu khawfni aqduimaf-anr baenae aqnaeq daqnoq lof-aer nga-awr, daqnoq lof-aer aqduimaf yawlaeq jeq cawtser pyeuf nga. Teunav taef-aer maqngeur-ni Jarlif heu nar khawfni aqduimaf-anr ghaq bif-eu cawq lof-aer khawfni par dur nga. Teumirnae gar 2 Tivmorseq deuvma 3 deuv 16 lafkhoer aertaq luf durni, yaerbof aqduimaf-anr baenae maeqnaeq tsovnaeq-eu taef-aer maqngeur-eu baoq huiq tiqjeq nga aernar, aqjeq nga laer aernar, heugar pardmq lafkhoer aertaq nar, AD 1070, iqbax sarpyaeq ma, AD 1178 khof-anr baenae, aqnaeq ghawr taev laer aer-eu ghaq aqkar 100 khof nar, aqnaeq Jarlif pardmq heu maqpar yamawr mae laer aer khawfni, iqnan keuvni aqduimaf heugar Jarlif guiqguir yajawr heu-aq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawq aqnyir deuq. Aqjeq mirnae aernar, heugar garkawv uqdzan-aer taqluf lawr. Yaerbof Jarlif heu-aq baoq huiq mirnae, aqnaeq aqsur khawfni lavbyov ma laer noeq-euq maq lavbyov nya nga. Teumirnae heugar aqduimaf ghaq zurgeuf nar khawfni, yaerbof heu-aq baoq anr-eu mirnae aqduimaf-anr maeqnaeq tsovnaeq nya nga laer tov lof dzawgeuf ma aqnyir deuq. Teumirnae nyiq kawv tiqkawv-anr aer ma. Nyiq kawv tiqkawv nar khawfni, tsawrhaq-aq maqjanr nya, Miqyaer taef-aer janrnya-eu mae aer ngae tiqjawr gar, 1 Beqtuvluv deuvma 1 deuv yaq 21 ngar tiqpov gui naeq mawfnya-ar lawr. Miqyaer aqyawf-anr shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-awr, yawshaef khanqsaer bifnaeq-euq mirnae, nawmaf jan-eu jeq hawr-eu noeqtmq-eu jeq Miqyaer-euq lafkhoer anr-eu mae. Nawmaf-aq Kali-euq baqdanae Miqyaer-anr janluf-eu mae. Heugar Jarlif heudeuv aertaq luf durni lawr aqnyir deuq. Heugar Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq teu nar, heugar aqduimaf-anr khawf bimawr lar nga-awr, aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq aqnaeq aqduimaf shiqshaq piluf-eu baqda mirnae, gar aqdaq aervar nae aerlef nar aqduimaf saflar paw shir-eu nga. Aerkhawfni tsawrhaqzaq aqduimaf saflar bi ghofdaef larni maqjanr nya. Aerkhawfni janrnya tiqjeq nar haeq lawr, Miqyaer dawq aqduimaf yawqnan navluf yagaq heu, aqjeq nga laer aernar, Yeqsur Kali-euq garkawv aqyawf lafyaq khoertav khamr shir-awr nae iqbax yaq gharduq kakhof khoer, aqduimaf heugar yagaq-awr nae aqduimaf gar jan nar, aqduimaf saflar parya ghofdaef lar nga. Teumirnae gar Jarlif heudeuv aertaq-euq lof-aer, aqduimaf saflar shirtaq luf durni, aqduimaf Miqyaer dawq-anr yagaq nar, aqduimaf saflar tiqtiv par ghofdaef lar nga. Teumirnae Miqyaer-euq lafkhoer aqduimaf Kali-euq baqdanae lawr, aqduimaf Miqyaer bae janluf nga. Teumirnae heugar Jarlif heudeuv lafkhoer aerlaf luf durni, nawr ngar maqaer, Miqyaer dawq yagaq luf durni, iqnan aqduimaf shir-euq tsawrhaq pyeuf-eu khawfni, iqnan Yeqsur baqdanae ya ghofdaef lar nga laer teulof-aer ghaq yurgeuf ma lawr aqnyir deuq. Teumirnae gar yawgeuf-eu smq kawv tiqkawv-anr aer ma. Gar smr nar khawfni, yaerbof hawr-eu Jarlif bof-eu tsawrhaq deuq yawqha-euq nuinoeq maqngeur-a. Miqyaer ngaeqmawf-eu jeq boftaq-euq mae. Aerngae tiqjawr-eu gar 1 Tersaqlorni deuvma 2 deuv yaq 13 lafkhoer khawfni laer aertaq maeq-eu lawr aqnyir deuq. Nawmaf ngamaf nae maeq-eu Miqyaer-euq dawq yagaq-euq nae janlar-awr, nawmaf dawq khoer-anr tsawrhaq-euq dawq laer maqsawr-aer, aqdir aqmar Miqyaer-euq dawq nga laer hageuf-eu mae. Khoeruqtaf, dawq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu nawmaf-euq lafkhoer gar mrluf-eu mirnae, ngamaf aqmyanluf Miqyaer-anr jaceuq ma. Heugar Jarlif heudeuv lafkhoer khawfni aqduimaf aernaeq laftaq nga lawr aqnyir deuq. Aqjeq nga laer nar, heu nar-aq tsawrhaqzaq nae bof lawr khawf, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq maqngeur-a. Aqjeq nga laer nar, heu nar yawshawr saflar nae binoeq dov-awr boftaq-euq mirnae, gar dzeurlaf ngae haw lawr aqnyir deuq, gar Jarlif yawoer maqaer, Jarlif yawshuif maqaer, bof-eu tsawrhaq 40 ghaq teu aqyawfmaf 1000 khof 100 khof zmq-awr nae Jarlif heu dovlar nyani aryamq zmq nga. Aer-eu lawr khawf aqyawfmaf tiqgar taef-aer jawr nae bof maqngeur nga. Aqjeq nga laer nar, aqyawfmaf tiqgar tirgar jawr nae yawshawr saflar nae aqyawfmaf-anr panmaeq nae bibof-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae heugar yaerbof lafkhoer aertaq luf-eu durni, nawmaf ngamaf nae maeq-eu dawq heu ngamaf-euq dawq mae laer maqsawr ni, aqjeq nga laer nar, heu nar-aq, aqnaeq maeq-eu ghaq-euq dawq mae laer maqsawr ni lawr, aqnyir deuq. Gar Miqyaer nae oe-eu dawq ma laer aqduimaf yasiq nya nga. Teumirnae heugar aqduimaf tov lof-aer siqnya ngae tiqjawr, aqmyanluf aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu nga. Teumirnae aqduimaf yawdaef daef ngae tiqjawr, Jarlif heudmq yagui ngae aer ma. Gar Yorhaq sanqbof maqaer, gar Pawrluv, gar tiq nyiq Gawrliqtu teumaf maqaer ma. Gar yaerbof gui ngae tiqjawr, gar tsawrhaq-euq nuinoeq nae bof nga laer aqduimaf taqnoeq de. Aqnyir deuq aqjeq mirnae gar Jarlif heudeuq lafkhoer khawf aertaq nga-awr, Miqyaer nae binoeq dov-awr tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq-anr bae bibof mirnae, teumirnae heugar aertaq luf durni aer ma. Gar aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu tiqjeq nar khawfni, gar Jarlif hawr yaerbof heu-aq aqdir Miqyaer nae panmaeq laf-euq tiqjeq nga laer aqduimaf yasiq nya paq-aer nga. Aqnyir deuq teumirnae gar aqduimaf gar dzawgeuf gar le-anr ma. Dzawgeuf gar nar khawfni, yaerbof hawr-eu Jarlif-aq aqdir Miqyaer panmaeq-eu tiqjeq mae aer ngae tiqjawr, tiq nar khawfni, mirtsaq-euq khoertav sanqbof ghawqmya dmq jav-eu khawf, yaerbof lof-aer baoq maqanr-a. Nar nyiq nar khawfni, tsawrhaqzaq maqjanr nya-a, Miqyaer taef-aer janrnya-eu mae. Smr nar khawfni, yaerbof hawr-eu Jarlif bof-eu tsawrhaq deuq yawqha-euq nuinoeq maqngeur-a, Miqyaer ngaeqmawf-eu jeq boftaq-euq mae aer ngae tiqjawr, gar dzawgeuf-eu jeq gar nae ngaq-anr ghaq zalar dzaeqdzaeq nar, naqba nyiq kawr mya lawr. Aqnyir deuq aqjeq nga laer nar, aqdui tsawrhaqzaq janr-aq janrnya nga, yawqha-euq nuinoeq geuf-eu nae pardmq heu bof-awr nae aqcawq-anr bi gui-ir-aq janrnya nga. Aerkhawfni, heugar aertaq luf durni, aqduimaf maqjanr nya tiqjeq nar, aqduimaf nae bof-eu sanqbof heu aqnaeq gar shirdzeur taq-euq saflar heu bi ghofdaef larni aqduimaf maqjanr nya nga. Teumirnae gar ngar ghaq zalar nar khawfni gar aertaq luf durni, tsawrhaqzaq maqjanr nya. Aerkhawfni Miqyaer-aq aqduimaf shirdzeur taq-euq saflar heu bi ghofdaef larni gar yaerbof lafkhoer khawfni boftaq nga laer tov lof-aer dzawgeuf ma. Guiqlanq huiq ma. Jarlif-aq aqdir Miqyaer panmaeq-eu tiqjeq mae laer aer khoer, Miqyaer panmaeq-eu tiqjeq mae laer aer khoer, aqyuif aqnyir deuq-awr lawq, panmaeq-eu teu khoerngae-euq zir taef-aer maqngeur ni, iqnymr zir keuvni panmaeq lof-awr, aqkar kar zir keuvni panmaeq lof-awr, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqjeq nga laer aqyawf yamq yawf Miqyaer yaerbof Jarlif-anr nae, Jarlif hawr-eu yaerbof teu aqyawf tiqkawv mae lawr. Aqyuif aqnyir deuq yawbae nar beu Jarlif laer zmq nymr nar beu aqduimaf yaerbof laer zmq luf mir-a lawr. Miqyaer-euq yaerdawq mirnae yaerbof laer zmq luf-eu heu-awr lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-awr lawq, yaerbof teu aqduimaf maqgui nya nya laer noeq nar khawf, nymq-aq ghawqmya gar gui-anr taq maeq lawr laer panpan khawf narhaq nya taef-a. Ghawqmya jeq dawq jav mae-awr lawq. Tsawrhaq tiq ghaq tiqgar jawr taq-awr aryamq maqdur ler ni, aerkhawf bof-eu teu aer ma, nymq-mr yaerbof 66 pur jav-eu teu-awr lawq. Yaerbof teu 66 pur jav nga. Nyiq pav bir nya nga, tiqpav nar yawoer laer sawr nga, yawoer aer khoer-aq, yawcaer maqngeur lawr. Yawcaer yawoer, khoer kawqkawq laer ghae-aer maqngeur ni lawr, พระคัมภีร์เดิม laer nga lawr nar, yawshuif laer lawr. Yawoer laer aqjeq mirnae kur nga nar, Yeqsur Kali maqdaef le-euq minav nae bof-eu deuq nar, yaerbof yawoer laer kur nga. Aerkhawf Yeqsur Kali daefle-eu nae danqbae nae bof nar yawshuif laer kur nga-awr lawq. Dawqma sarjax yawoer, dawqma sarjax yawshuif laer. Aermawf-eu nar heu dawqtawvluf sawrgawq le ngae, 66 pur jav-eu teu, yawoer-aq 39 pur, yawshuif nar 27 pur laer jav nga-awr lawq. Teu dawqtawvluf yurgawq laf ngae, bof-eu tiq ghaq tirghaq maqdur ler khawf yurgawq laf ngae, aqyuif aqnyir deuq, tiqdmq tiqdmq laer maqcoeq tuv ni lawr, maqcoeq ler ni lawr, heu mq ghaq nae ngaeq-eu ghaq maqdur ler ngaq lawr, maqtsaq ler ngaq lawr laer heujeq-aer maqcae ni. Aerkhawf tiqkawv lof-aer haeq laer haeq laer ghaq bif bif-aer lawr, caw bif caw bif-aer, caw gm caw gm-aer haeq lof-aer pyeuflar-eu, heu hmq ngaeqtaq-eu hmq pyeuflar ngaq de, hmq ngaeqtaq-eu hmq pyeuflar ngaq de, hmq ngaeqtaq-eu hmq-anr heulof-aer nga lawr laer heujeq-aer bimawr lar-eu yaerbof pyeuf nga-awr lawq. Jawrduq jawryar maqdur ler, aryamq maqdur ler, bof-eu tsawrhaq khawf maqdur ler ni tiq ghaq tiqgar jawr taq-awr nae bof-eu gar nae. Teumirnae heugar nae hawngae tiqjawr aryamq khawf tiqtanr taq 600 khof aer mya lawr, tiqpar 600 khof aer ghaq zmq-awr nae bofdov laf-eu pardmq tiqnan nyiq nan taef-aer bof laf-eu maqngeur-eu awr lawq. Heugar nae hawngae aqyuif aqnyir deuq awr lawq, yaerbof teu-aq Miqyaer nae panmaeq-euq nga laer byacaevni siqlar nga lawr awr lawq. Ok, teumirnae aqnyir bitiq-ir ghawq guiqlanq huiqma awr lawq. Heugar aertaq-eu saqlaq sawq mr po hawluf ma de, narhaq luf ma de, guiqlanq huiqma awr lawq. Aryiq po guiqlanq huiqma de awr lawq nar, แม่ปิติรับชมอยู่นะคะ Aqma-or laer naeq lawr. Nar ardov gaq-or, guiqlanq huiqma lawr, ardov gaq jir ni hawluf nga lawr. Nymrshar pov-aq, aqnyir Morseq arlawr, aqnyir Morseq bae aryamq bif ma de arlawr. Aerkhawf aqnyir Morseq eu nar, cuiv cuiv arlawr, aqyawf laer uicuiv yajanr nga aqyuif nyir deuq de arlawr. Tiqkhaeq tiqkhaeq. Ok. Aryamq tiqkhaeq larkhaeq zmq-a aqyuif nyir deuq de arlawr. แป๊บหนึ่งนะคะ Mirnae, Nar, ok, เอาละ Ok, dawq-anr ma de, dawq-anr ma de, ok. Ngeur nga le-eu, jawrpov aqnyir Morseq bae aryamq bif ma de arlawr. Guiqlanq huiqmya arlawr gar aqnymr cif lof aryamq lafkhoer gar aqyuif aqnyir deuq nae aryamq parya yuf taf lar lafkhoer gar ngamaf mr jawrjawr aryamq bifnaeq laf nae parbi mr jawrlar-euq deuq bae khawf ni guiqlanq huiqmya laer gar Miqyaer guiqlanq bae jir jaceuq ma. Miqyaer jir guiqlanq huiq kov mawf mya gar jawrdeuq bae jir guiqlanq huiq kov mawf mya lawr gar iqnan nar nar taqtaeq naeqlaf le-or. Uicuiv aqyaf yaf laer ngaeq-ae. 20 ghaq jeq jawrluf nga de aqdui pyaq naeq-aer teumirnae nawr teunav nar ngaeq khawr nar maqnar haq dan nya beu ni. Teunav nar taqtaeq de. Ok, ok. ได้ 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 Gar iqnan nar khawf ni ngar nar jawrdeuv tiq lafkhoer gar nae arjeuq siq-ir bae yataq jeq pyeuf ma lawr gar ngaq arjeuq siq uqdzan nar khawf ni Miqyaer-euq dawq-eu baoq aqjur ghae-a la laer mae lawr gar jawrgeuf gar ma aqgeu siq gar ir ma lawr tiqkawv lof jawrgeuf ir ma gar garkawv uqdzan nar khawf ni Miqyaer-euq dawq-eu baoq aqjur pyeuf-a laer mae lawr gar gar hmq awqkawr gar hmq nae taf-aer nae Jarlif ardeuv yawdov dov laer mawrlar-eu tiq hmq nar khawf ni yawhaq deuvma, yawhaq deuvma tiq deuv yaq tiq nae sur keuv mae lawr gar arjeq meuq jan tiqkawv lof gui-a ma ni. Guiqma lawr. Ardanq bae ngae nae dawq jawrluf-eu mae. Dawq khoer-aq Miqyaer-euq naeq-aer jawr-awr, dawq khoer-aq Miqyaer mae. Dawq khoer ardanq bae ngae nae Miqyaer naeq-aer jawrluf-eu mae. Yawqjeq navluf aqyawf-anr ghoe-awr baetaq-euq mae. Khar baetaq-euq yawqjeq navluf-eu lafkhoer aqyawf-anr maqghoe ni baetaq-euq tiqjeq-iq maqjav. Gar Miqyaer-euq dawq baoq aqjur pyeuf-a laer aer ngae tiqjawr yaerbof-eu deuv nar khawf ni gar byacaevni aertaeq laf mya-eu lawr gar ardanq bae ngae nae dawq jawrluf-awr dawq khoer-aq Miqyaer nae jawr mae laer aer-eu mae lawr gar hmq nar khawf ni gar hmq bae yawnymq par ja shawq mawf nya ardanq bae ngae aer ngae tiqjawr ardanq bae ngae mq heu mirtsaq tawq-awr baelar taf nar maqaer, maqbaelar mae nar khawf ni Miqyaer mirtsaq tawq-awr maqbaelar mae nar khawf ni Miqyaer-aq jawr nga. Aer nga laer heu mirtsaq tawq-awr ardanq bae ngae tiqjawr dawq javluf nga dawq khoergar nar khawf ni Miqyaer nga laer aernaeq mawf mya gar baetaq-euq yawqjeq navluf khawf ni gar deuv yaqsur lafkhoer parya haw taf-eu nar khawf ni har baetaq yawqjeq navluf Miqyaer nae Miqyaer bae ghoer nae baetaq ngaq laer siq-a nga lawr gar jawrgeuf tiq lafkhoer-aer ma. Jawrgeuf tiq nar khawf ni bae-euq baoq laer uvkawr taqtaq ma lawr bae-euq baoq-anr ngae tiqjawr mq bae mir bae bae gar parya of kov nar khawf ni Miqyaer arjirmaf yawqghaq nav Kalizaq deuq siqnya lur durni lawr gar tiqnan nae ngaq nan keuvlaf khof nan keuvlaf laer Miqyaer boeqboeq luvluv maqaer mirtsaq khoertav kharjav jeq Miqyaer bae maeq lawr lur durni khoer har baetaq-euq yawqjeq navluf gar uvkawr tif bae aertaq lof-aer Miqyaer-euq dawq nae baetaq jeq pyeuf-a yawqjeq navluf lawr. Tuvlur durni Miqyaer teu bae-aq nar siqnan beu Miqyaer ghaqnaq naqduq laer parbi jav maeq lawr gar. Tuvlur ni teugar uvkawr teugar nae taf nar khawf ni Miqyaer-euq dawq bae-euq aer ngae tiqjawr Miqyaer dawq nae taer Miqyaer-euq dawq-awr bae taer taf-aer nga laer lawr. Heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya gar Jarlif ardeuv Heqbyaer Heqbyaer deuvma 1, Heqbyaer deuvma 11 deuvyaq 3 arlawq. Gar aqdui jan-eu mirnae, mqmir-aq Miqyaer-euq dawq nae bae-euq mae laer ghovshaw-eu ma. Khoermirnae, mawrlar-eu jeq-aq, maqmawr lar-eu jeq-anr nae bidov lar-euq taq-euq mae. Heugar Jarlif-eu deuq-aer aertaq luf durni lawr, aqdui Kalizaq beu Miqyaer zaq laer aernar, aqdui beu jan mya ma-aer lawr. Aqdui Kalizaq laer pyeuflar taf nar heulof ghae-aq, mirtsaq khoertav kharjav-eu deuq aer ma, heu mirtsaq tawq heu hawjir Miqyaer nae baetaq maeq laer aqdui siqnya-awr jan-iq taq jeq pyeuf nga. Heulof durni, mawrlar-eu jeq-aq, maqmawr lar jeq nae baetaq mae aer ngae tiqjawr, ghovshoe ardanq bae gar paryaw khof nar khawfni, teu aqnymr mawrlar-eu jeq ha ardanq bae ngae maqmawr lar jeq pyeuf nga. Aqjeq nga nar Miqyaer mq hawr mir maqbae ngae tiqjawr, heu yawrceuvni jav jeq pyeuf nga nae aqjox-aer pyawqnaq teu maqsiq larni jav jeq pyeuf nga tov-aer, maqmawr lar jeq gar nae aqnymr nar khawfni mawrlar jeq ha, maqmawr lar jeq gar nae dovlar ngaq laer lawr. Teu Miqyaer-euq dawq teu aqnymr heulof parya mawr heulof pyeuflar khawfni, Miqyaer-euq dawq baqdanae taef pyeuflar taq ngaq laer jawrgeuf ma. Leugar jawrgeuf jeq ni-ir bae par-eu ir ma. Jawrgeuf jeq ni nar khawfni, jan-eu aer ngae tiqjawr aqjirmaf, jan-eu aer ngae tiqjawr gar, aqjirmaf beu yagaq-eu jan-eu aer jeq-aq yagaq-euq mirnae jan mya lawr. Yagaq khoer-aq, yaerdawq Yeqsur-euq garkawv maqaer, yaerbof maqaer, teu yagaq mirnae aqduimaf jan nya. Teumirnae gar kawr nae taf-aer nae tiqjawr jir Jarlif tiqdeuv par guilar ma. Lormav deuvma 10 deuvyaq 17. Khoermirnae, jan-eu jeq-aq, yagaq-euq mirnae jan-eu mae. Yagaq-euq khoer-aq, Miqyaer-euq dawq yagaq-euq mae. Gar Jarlif-eu deuq bae aertaq lof, ghovshoe paq-aer lof-aer jan-eu jeq-aq, yagaq-euq mirnae jan nga. Yawjeq majeq ja ngae, aqjirmaf beu Miqyaer bae maqsiq nya lar kawr, Miqyaer bae Miqyaer dawq maqya gaq ngae aer ma. Tov-aer jawr ngae tiqjawr, Miqyaer aqsurghaq, Miqyaer aqjeq pyeuf-a, aqjirmaf bae aqjeq janrnaeq laf laer khawfni maqya gaq ngae beu maqjan mya lawr. Miqyaer aqsurghaq, Miqyaer garkawv jir maqya gaq haw mirnae. Teumirnae aqnymr luf janlar-eu teu aqjirmaf tov-aer Miqyaer aqsurghaq la, Yeqsur aqjirmaf bae aqjeq janrnaeq laf laer teu aqjirmaf yagaq-euq mirnae jan-eu jeq pyeuf nga laer khawfni mawr-ar jeq pyeuf nga lawr. Gar jawrgeuf jeq smr bae-awr ir ma. Nargawr lavshav taq-euq baoq aer ngae tiqjawr, nargawr lavshav taq-eu baoq aer ngae tiqjawr, Yeqsur Kali-euq zir bae parya hawkhof nar khawfni, Yeqsur Kali zanq-eu laer paq-aer ghae jeq yawmyaq jeq mrlaf gar khawfni aqjirmaf yamawr mya lawr. Gar Yeqsur Kali zir bae aer ma nae aqyawf dawq, Yeqsur Kali beu aqyawf dawq ngaeq-awr nae aqyawf-euq nargawr nar tsawrhaq bae bi taqler-awr shir-euq gar nae khawfni, bibuq ir ni yawmyaq jeq yawler paq ghae jeq janrlaf maeq ma. Khoer teu nar khawfni, Miqyaer nargawr lavshav taq ngae aer ma, aqyawf aqlaf bafdav-awr dawq nae taef dawq ngaeqghae naeq jeq pyeuf-eu gar kawr nae taf ngae tiqjawr jir Jarlif tiqdeuv par gui-a ma lawr. Maqtaeq deuvma 15 deuvyaq 31. Aqcawq deuq dawq ngaeqnya lar-awr, arsaer cawv-ir-euq deuq muiqlar-awr, keurseur-eu deuq cannya lar-euq uqtaf, myavbaef deuq mawrnya lar-euq mae. Tsawrhaq armaf maqma deuq heudeuq-anr yamawr ngae, zanqler-awr, aqyawfmaf Irsaqleqlav-euq Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-eu mae. Lof-aer taqluf durni lawr, uqshoe ngaq nae aer lof-aer Miqyaer-aq, Miqyaer-euq zir bae parya, Yeqsur Kali-euq zir bae parya hawkhof iq nar aer ma nae Yeqsur Kali-aq, zanqler paq-aer ghae jeq ghawqmyani mr-aq tov-aer, aer ma shir-eu gar nae bi ghofdaef lar-euq maqaer, aqkuir cawv deuq maqaer teu zanqler paq-aer ghae jeq ghawqmyani mr-aq teu, heukawr Jarlif-eu deuq nae taf ngae tiqjawr aqjeq geuf nae taf ngae nar Miqyaer teu Yeqsur Kali teu mr-eu teu-aq, dawq nae taef nargawr lavshav taq naeq jeq pyeuf-aq. Aqjeq nga nar nargawr tsawrhaq maqaer-eu gar uqkawr nae taf-aer mae lof, aqyuif aqnyir Miqyaer-euq dawq baq jawr ghae ngae tiqjawr, teu parya hawlef nar khawfni Yeqsur Kali bae parya hawlef nar khawfni, Miqyaer-euq dawq-aq zanqler paq ghae nga laer lawr, Yeqsur Kali zir dawq nae taef lavtaq naeq jeq pyeuf-a lawr, nargawr tsawrhaq maqaer-awr Yeqsur Kali zir bae parya haw nar ma nae, teumirnae gar jawrgeuf gar aer ma. Gar Miqyaer-euq dawq baoq aqjox-aer pyeuf la aer gar nae tiqjawr jawrgeuf jeq tiq nar khawfni, bae-euq baoq ni nar khawfni jan-eu, smr nar khawfni nargawr lavtaq-euq baoq. Heugar-euq lafkhoer gar nae ngaq nae jawrgeuf-eu nae ghaq yalar nar khawfni jan-eu laer mae-awq gar, aqyuif aqnyir deuq bae ngaq nae ghovshaw lur ghaq bifnaeq mawf nar khawfni, aqjirmaf-euq aqnymr zir-euq-aq, guiqlanq yawjawr-euq zir pyeuf-a laer naeq mawf mya lawr gar, aqjirmaf par siqnya lur durni lawr, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav yaqkale-awr, aqyawf lafyaq khoertav bi tafsaef-awr nae smq nan smq mir nar ghofdaef lar-eu lawr. Teu aqjox ya aerkhaq nga, teu aqnymr nymr nar guiqlanq yawdzanr ir pyeuf-eu mirnae lawr, hawr ngae ba ir Morseq maqir lof-aer lof-aer lawrnaeq lawrnaeq lof maqya shaq-eu mirnae lawr, aqnymr ya aqdirmaf guiqlanq yawdzanr-eu yawdui ma hageuf manr canr nga laer lawr. Teu hageuf ghawqni hageuf caeq nga laer aqdirmaf teu hageuf-eu poeq-aq tiqjeq bifnaeq shaq maqloq-a laer jaer taq aqdirmaf mrshar gar nae ya maqngeur-a laer jir Jarlif lafkhoer aertaq-eu teumirnae aqdirmaf heu jan-awq laer ghaq bifnaeq mawf mya lawr. Yeqsur Kali aqdirmaf khoertav kakhof naeqlaf mae aer-eu teugar hmq mae jan-awq laer ghaq bifnaeq mawf mya lawr. Jan-eu laer aer-eu teu hmq nar haiq laer nga iqnyir deuq, jan-anr dawqpaeq pyeuf-eu mae laer aertaq nga arlawr. Gar aqnyir Morseq nae ghaq bif-eu gar nar nymr-aer aqli Beqzaqler yawqghaq-anr cuiv biflanq taef-a arlawr. Aqgar aqnyir Morseq nae ghaq bifnaeq khawfni ghaq zalar mya lawr. Hawr nae ghaq yawnymr nymr laer par bifnaeq mawfnya lawr aqyuif aqnyir deuq baenae. Aqyawf-euq garkawv uqdzan nar khawfni Miqyaer-euq dawq-eu banq laer mr mae. Miqyaer-euq dawq banq aqjox-aer pyeuf la laer nga lawr. Hawr nae dzawgeuf-eu jeq smr hmq arlawr aqyuif aqnyir deuq ardanq bae jeq nar, bae-eu banq hawr nae nyiq hmq tiq hmq nar jan-eu banq hawr nae smr hmq tiq hmq nar nargawr lavsav-eu banq arlawr aqyuif aqnyir deuq. Heu yaerbof lafkhoer hawle ngae arlawr aqyuif aqnyir deuq. Yaerbof yawshuif lafkhoer hawq muiq-ar nar, yawoer lafkhoer khawfni muiq-ar lawr. Yawqjeq navluf Miqyaer arlawr mawrlar-eu tiqjeq arlawr aqyuif aqnyir deuq Miqyaer dawq nae aer-eu taef arlawr. Yaerbof yawoer lafkhoer ngeur jeq arlawr aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer nae har ymq-euq tsawrhaq aqgeu ghaq ngir, Miqyaer aqyawf dawq nae taef janr aqyuif aqnyir deuq arlawr. Hawr nae yaerbof yawshuif lafkhoer khawfni ngeur mae arlawr. Dawq nae taef arlawr aqyawf dawq nae taef, aqyawf dawq taef lawr. Dawq teu haqmae banq teu nae-aq, nawr jan jeq nawr bi taqler mae, nawr nargawr taqler-eu mae haeq teulof-aer, Miqyaer dawq nae taef-aer aqyawf dawq banq nae lawr, teu nae gawr lavtaq mr yaq shar yaq arlawr. Khoermirnae, nymrcif ghaq laer ciqciv laer parbi lanq naeq mawf mya lawr. Aqdui ha Miqyaer-euq dawq teu nar banq pyeuf mirnae lawr. Hawr nae aqdui ha-euq haqmae teu jir lawr, banq mr nga laer lawr aqyuif aqnyir deuq. Aqdui ha khaqdawq ghawqni jav mae lawr. Haqmae maeqlar teu nar toeqshir toeqdaef pyeuf-a laer lawr. Teumirnae aqdui ha baenae ghaq yawnymr nymr laer bifnaeq mawfnya lawr. Aqdui ha-euq dawq ngaeq-eu teu nar banq mr mae aqyuif aqnyir deuq arlawr. Marmar dir mr mae de arlawr. Teumirnae aqdui ha dawq ngaeq-eu arlawr. Heu dawq ngaeq-eu maqkaq, mrshar-euq geujeq mrshar maqkaq arlawr. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mrkar-eu laer lawr. Dawq ngaeq gar nae khawfni, irlar mrshar daef-eu jawr-eu gar nae khawfni arlawr. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mrkar-eu laer aqdui lof-aer yawnymr nymr laer ghaq parbi lanq naeq mawf mya lawr. Yawjeq yaerbof Jarlif bae uqdzan hawq khawr gar Kalizaq yawfmaf dzawluf-eu heu nar bof tirnuiq lafkhoer yaerbof Jarlif garkawv tafler nga aqyuif aqnyir deuq arlawr. Nar sheuq aqnyir artsaq nae ghaq bif-euq nar beu, yaerbof Jarlif aqdir Miqyaer nae panmaeq jeq pyeuf-awr pyeuf-eu mae laer taq-awq lawr nar, aqnyir Morseq uqdzan nar, Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq dawq aer-eu teu aqjeq aermawf nga nar, yaerbof Jarlif-anr bae aermawf mae aqyuif aqnyir deuq arlawr. Yaerbof teu Miqyaer-euq dawq pyeuf nga. Miqyaer nae ngaeq-aer nae, Miqyaer nae, Miqyaer-euq gharduq, Miqyaer nae kur-euq tsawrhaq-eu yaerbof bi bofdov khoer Miqyaer nae tsaqtsov tserdov-awr kur-awr nae, nawr heu bof de, nawr heu janr de laer naeq-aer nae bibof-eu jeq pyeuf nga aqyuif aqnyir deuq laer bibof. Nar teumirnae Miqyaer-euq dawq boftaq-euq jeq pyeuf nga teu yaerbof Jarlif teu sheu, aqduimaf nae aertaq lof-aer 66 pur-anr ngeur jeq teu nar, Miqyaer-euq dawq teu baoq aqjox-aer anr-eu nga laer aer ngae tiqjawr sheu smq kawr nar beu, bae-euq baoq ur, nar jan-eu dawqpae duqpur pyeuf-eu baoq ur, nar nargawr lavtaq-eu baoq ur nar teu taef maqngeur aqyuif aqnyir deuq ghoeq kawr tser kawr dzaeqni jav nga. Aerkhawf yawqghaq smq kawr byanni yurlaf-awr nae aqduimaf-anr bae ghaq yurgeuf lar-eu jeq pyeuf nga lawr lawr. Teumirnae heugar heu hmq nae arlawr sheu aqnyir Beqzaqler ghaq bif-eu khawf ngeur, ngaq jir ni ghaq haeq laer bif mawf mir-a lawr. Narhaq-eu dawq jav nya nga nar, Miqyaer-euq dawq teu aqduimaf-eu daefzir lafkhoer baoq aqjox-aer bi anr le laer lawr. Miqyaer-euq dawq teu aqduimaf-eu daefzir lafkhoer baoq aqjox-aer bipyeuf le laer lawr aqyuif aqnyir deuq arlawr. Toeqshir toeqdaef navmaqtser-aq, aqduimaf ir-eu lar-eu garma khoer, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq garma yawshaef pyeuf mae. Miqyaer-euq dawq-aq, aqdui aqkuir-euq daefdzaeq daefkawv gharduq ciqkhmq pyeuf-awr nae aqdui-euq garma-anr sheuqghae-eu yawshaef pyeuf-eu mae laer aertaq aqyuif aqnyir deuq arlawr. Yaerbof yaerdawq-anr dawqpae taq-awr nae daef ngae tiqjawr, aqdui ha daef manr tsanr-a, daef manr tsanr, shir manr tsanr-a siq. Laqkhaq caer nya arlawr. Nymrcif heu tiqkawv lof-aer aqduimaf ghaq ya yurgeuf lar-euq arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr guiqlanq huiqma. Danqbae lar ngae nae cantae luf-awr nae nymr saqsaq gar keuvni cantae naeqlaf yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Teumirnae nymrcif-euq ngamaf-euq aryamq nar jirlar-euq nga arlawq. Teumirnae khoer navtaf yawqpov yawq-eu gharduq lawr aqyuif nyir deuq, aermawf-eu nar beu navtaf jawr-eu gharduq khawf ni heulof-aer yaerbof dzoeqyaq deuq lar-awr nae aqduimaf-anr ghaq heulof biflar mae laer heu aernaeq mawf mir-a arlawq. Teumirnae yawqghaq navluf-anr arlawq guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf nya arlawq. Yawqmir navluf lof cantae cantae-aer ghaq yurgeuf ghaq cawbif naeqlaf-euq khawf ngeur arlawq, aernoeq naeqlaf-euq khawf ngeur lawq. Ngamaf jir aqjox-aer lavsav dav paq nga laer aqduimaf-anr nae dzawgeuf-awr nae lof lavsav dav-eu jeq pyeuf ma arlawq. Tiqghaq tirghaq guiqlanq pyeufnya paq-aer shaqtsaf naeqlaf-awr nae tiqghaq tirghaq ghaq za-eu lof-aer ghaq biftsaf ir-awq laer heulof-aer kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae ngamaf nae yaerbof dzawle-awq laer kurcawq ma aqyuif nyir deuq arlawq. Ciqnui khof maqdan nar naqyaf khof dzawle nya mae arlawq. ABS saq-anr dzawjir-eu deuq hawluf-eu ngeur nar ABS khof tawfle-awq de. ABS khof dzawjir-eu deuq jawrluf-eu ngeur nar ABS bi khawf tawfle-awq arlawq. Aqnymr heukhof arlawq yaerbof dzawjir-eu taef-aer 100 ghaq dzaeq nga arlawq. Mirnan khof khawf 100 ghaq dzaeq, aqyawf khof yawf 100 ghaq dzaeq dzaeq gar dur nga arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq tiqtiv sar-ir tiqtiv myaq-eu laer mawrlar nga arlawq. Teumirnae guiqlanq huiqma nymrcif aryamq lafkhoer aqdui pyaeq ghawq ir ma arlawq. Guiqlanq shar ma tersar lawq lof-aer aqgar hawluf-eu deuq yawqghaq navluf gharduq guiqlanq shar-awr nae aqduimaf arsaq saq ma arlawq. Nymrcif aryamq lafkhoer yawqghaq navluf yaerbof yaerdawq-anr dawqpae taq-awr daefnya ni laer aqduimaf guiqlanq shar kar-eu. Aqda Miqyaer-or, ngamaf nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, hae nymrcif nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr dawqpae taq-awr nae ngamaf ghaq ya yurgeuf lar-eu lof-aer, ngamaf yagaq-eu yawqghaq navluf nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr daefnya ni, Miqyaer-or, nawq-anr laf-anr anaeq ma de. Nawq-anr laf-anr anaeq ma. Nawq jawrnae sheuqghae naeqlaf nymrcif yagaq-eu yawqghaq navluf khoertav khawf, nawq-euq guiqlanq biza-awr nuisar of-eu jeq biza lawr. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Haeqgar cantae luf aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav nawq-anr nae oe-euq guiqlanq yawdzanr nuisar of-eu laqkhaq caer-eu jeq, mr ngae yadzaq khawf ngae yadawr guiqlanq Miqyaer-or, nawr tiqbyan tiqlof bifnaeq lawq. Yawmuiq jawrshar dov-eu jeq nawr bifnaeq lawq. Yawqghaq navluf khoertav nawq-anr, nawq-euq ghoer gaq jeq-anr dawqpae taq-awr, nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr dawqpae taq-awr nae daefnya ni khawf, yawshawr saflar nawr cawba naeqlaf. Nawq-anr laf-anr anaeq ma Miqyaer-or, Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma aqyuif nyir deuq-or de arlawq, gar ngaq ha nae jir jawrcawq lar-euq jawrla, gar ghaq cawbif lar-euq lawr gar jawr mae arlawq. Teumirnae guiqlanq huiqma laer aernaeq ma de. Arsaq saq-ir ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf arlawq. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav. Tsaq tersar nar ngae, miqjeq-anr byaeq-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawq nuima-anr tsaqni, poeq-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngaq khaqdaef khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar ma tsawrcaer poeq-eu jeq, nawr ngar nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur-aer, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma.